Msina la Tate, ndila Mwana, ndila Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pa programu yati yankuleni Ambuye abale ndi alongo konse kumene mukutimvera. Lero ndi siku la chiwiri Mulungu woyamba munyengo ya Lenti. Mau oyamba akuchokera boko la neneri Yesaya mutu 55 ndime ya 10 mpaka 11. Amene akutuwerengera mau oyamba ndi Amodesta Malekwa kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Utenga watu ukuchokera mutenga wa Mateo chapter 6 verse 7 kulekezera ndime ya 15. Amene akutuwerengera mau amtenga wabwino komanso kutigawira mau ndi Reverend Father Meshach Banda, a Capuchin Franciscan kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mau oyamba. Mau ambuku la mprofeti Yesaya. Chauta akunena kuti mvula ndi chisanu chambe zimatsika kuchokera kumwamba, ndipo sizibwerera komweko, koma zimathirira nthaka. Zimameretsa ndi kukulitsa zomera, kenaka kupatsa alimi mbewu ndi chakudya. Ndimonso amachitira mawu ochokera mkamwa mwanga. Sadzabwerera kwa ine popanda phindu lake, koma adzachita zonse zimene ndifuna, ndipo zimene ndidawatumira zidzayenda bwino. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amtenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pamene mukupemphera musamango bwereza mawu monga amachitira anthu akunja. Iwo amayesa kuti akachulukisa mawu choncho ndiye pamene Mulungu awamvere. Inu musamatero ayi, pakuti Atate anu amaziwa zimene mukusowa inu musanapemphe. Chifukwa chake popemphera muziti, Atate athu akumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu uze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chonchonso pansi pano. Mutipase ife lero chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu monga ifenso takhululukira otilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe muzotiyesa, koma mutipulumutse kwa oyipa uja. Pakuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi zanu kwamuyaya. Amen. Nditu ngati mukukhululukira anthu machimo awo, Atate anu akumwamba adzakukhululukirani inunso. Koma ngati simukhululukira anthu machimo awo, Atate anunso sadzakukhululukirani machimo awo. Utenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo mwa Ambuye athu Yesu Kristo, lero Ambuye Yesu Kristo akutiphunzitsa za kupemphera. Afuna kutiphunzitsa ngakale akuziwa kuti anthu amapemphera munjira zosiyana-siyana, ndiponso pa nthawi zosiyana-siyana. Koma afuna kutiphunzitsa mawu amene ali ofunikira kwambiri tikamapemphera.
Ndiponso poyamba Ambuye Yesu Kristo afuna kutiphunzitsa kuti tikamapemphera tiyenera kuchita chani, kuzipereka kwa Mulungu ndi mitima yathu yonse. Ndiye chifukwa chake akunena kuti musamango bwereza mawu, koma mawu amene tikunena ayenera kukhala ndi tanthauzo pa moyo wathu. Ndiponso kupemphera kukale ndi fundo yofunikira pa moyo wathu, chifukwa ngati sitipemphera ndiye kuti tilibe ubale ndi Mulungu. Ndiye tiyenera nthawi zonse kumalakalaka kumapemphera. Chimozimozi tikakhala ndi muzatu amene ali kudera lina kutali ndife, timafunisisa kawiri kumuimbira foni kapena kulemba kalata nthawi zakale zija. Masiku ano kuli WhatsApp. Chifukwa timafuna kulumikizana naye muntu uja, tiziziwa moyo wake ukuyenda bwanji. Chimozimozi ndi mpemphero lomwe Ambuye Mulungu amatimema kuti tizicheza nawo. Ambuye azititandiza ndiponso azitimvera. Koma pemphero limeneli Ambuye Yesu Kristo afuna kutiphunzitsa umene lingakalire la mphamvu pa moyo wathu. Poyamba anena kuti tikamapemphera pemphero la Atate athu muli kumwamba limene anatiphunzitsa, tizikumbukira kuti tikulankhula ndi abambo athu, Mulungu wathu amene ali muulemerero wake. Ndiye ngati tikulankhula ndi Mulungu amene ali kumwamba, tiyenera kukonzekera bwino, kukhala ndi mtima wozipereka pa zimene tikupanga. Kukonzekera bwino kutanthauza chani? Timaona nthawi zina pamene tikupemphera ife anthu sitimapereka ulemu kwambiri pa mapemphero athu. Mwachisanzo anthu ali muchalichi akupemphera, muntu akutulukira panja ukayankha foni. Zimenezo zimabweretsa maganizo ambiri amene tingazifunse kuti kodi chikhulupiriro changa ndi chotani. Ndikadazindikira kuti ndikulankhula ndi Mulungu, kodi ndikatuluke panja ukayankha foni. Ena amakhala pa foni, ali pa Facebook, pa WhatsApp, koma mapemphero akupitirirabe. Zonsezo zimabweretsa maganizo ozifunsa kuti kodi anthu akuzindikira zimene akupanga pa moyo wawo. Ena amalongolola kwambiri pa nthawi ya mapemphero mchalichi momwemo akucheza ndi anzawo. Zonsezo zimatiphunzitsa kuti tiyenera kuchita chani, kuzipereka kwathunthu. Tisatengere mapemphero monga ndi chinthu chimene tikupanga mwachizolowezi. Ayi, koma tizizipereka ndi mitima yathu yonse. Ndiponso mfundo ina imene afuna Ambuye Yesu Kristo kutiphunzitsa ndi mfundo yokululuka. Kuti kukululuka nako ndikofunikira kwambiri pa moyo wathu, chifukwa pemphero limakuza ubale wathu ndi Mulungu ndiponso ndi anzathu. Ndiye ngati sitikululuka, ndiye Mulungu sangakale mu mitima mwathu. Chifukwa pamene tikupemphera timazindikira kuti Mulungu ali nafe, ndiponso Mulungu afuna kucheza nafe. Koma Mulungu angacheze bwanji ndife ngati mitima yathu siyo yomasuka ndi chikululukiro. Ndiye pokululukira anzathu timaonesanso kuti ifenso Mulungu tifuna azitichitira zabwino. Koma ngati sitikululukira anzathu, ndiye kuti sitifunanso chikondi cha Mulungu. Ndiye tiziwe kuti popemphera tizizipereka, ndiponso tizikala anthu omasuka ndi olemekeza ena. Ngati uli ndi chinthu china mu mutima wako, makamaka monga mukwiyo, chimakhala ngati chipinjo mu mitima mwathu, ndiponso sitingathandizidwe popemphera bwino. Ndiye siku la lero tiye tipemphere kuti Ambuye Mulungu atiphunzitse kupemphera, ndiponso atiphunzitse kukhala ndi nthawi yopemphera. Ino ndi nyengo ya Lenti, umene mpingo umatikumbutsa nthawi zonse kuti timapemphera masiku ena, koma nthawi ino tiyenera kuonjezera mapemphero athu mozipereka kuti Ambuye Mulungu azikhala nafe nthawi zonse. Amen.
Roho